piccoline come siete piccoline piccoline ecco siamo sverminati ecco maschietto bello che sono maschietto che sono maschietto bello ecco come cammino ecco guarda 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 come ston piede guarda come ston piede che bellini siamo eccola eccola mammina mammina felice stella stella che fanno ma che fanno allora ma come cammina bianca come cammina macchietto bellina come sono bellina anche tu sei bellina si senti senti come mi lecca senti ah cicciotello cicciotello come sei cicciotello ah fammi vedere i dentini non ce l'hai ancora no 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 non ce l'hai i dentini no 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 eccola questa guarda guarda come cammina guarda come cammina mi tocca girare la cuccia se non scappano scappano si ora c'aveva del stracetto piccolina chi sei piccolina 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 anche tu sei piccolina stella si si che sei piccolina stella e tu finanziato comunque do a casa è rimasto guarda guarda l'orecchio l'orecchio da ội ohioioi ma che ti è successo ma che ti è successo apa che hai che hai è maschietto